Hello. Happy blessed morning. Greeting to you all the peace and the joy and the happiness and the blessings of the day to everyone. Once again, excuse me, all my friends. Why? Because I'm going to sing again in my own dialects, Tangkhul dialects. And this song is, I would like to dedicate it to my youngster people. Hello, leikashiya imaram Tangkhulnaobing. Ina sāki kaji laa hi, leishilala atamwui athishurda goodbye jihaorali, achonnali. Laa hi amei Joyna lengkahai laana. Achālakha ithum naoshi naosāda leilakha laa hi kasāna. Kala laa hi ithum leishilāk eina sāsāya. Kha ara kasāngkha laala masāthuda laa hi malaishir haira. Chieina ina laa hi shiwamna haida, kala laa hi Tangkhul khanuithotbing saikoranala mashimānla leiching khavaiwui vang, kala atam atamli laa hi sākhavaiwui vang, ina YouTube hili sāchiphun khangaina khanuithot nathumbingli. Amei Joylila ningshiya, hikathā khamathā laa hi lengmihai kasā hi ithumwui vang, Tangkhulnaowui vang khamahaina da, sokhamina da hāngra. Amei Joylila Varena somida, aruila chungkhameiya laa lengmilu kajila hāngchiphun ngaida lei. Chieina leikashiya Tangkhulnaobing, nathumna nathumwui ningkachāng comments la mingai khami milu, kala nathumwui ningchāngakha like la nammilu. Kala laa hi ithum Tangkhulnaowui culture wui leishat laa akha sāda, ithum Tangkhulnao hiya leishat laali ningkachānga yur akhana. Ithumwui rumshilaoli, kala ithumwui atam atamwui kachiplila leishat laa hina ithumlila ringphā khangasaka akhana kaji ithumla phaninga, theikhuiya. Chieina leikashiya ngasotnaobing, laa hiwui vang ithum saikora Amei Joyli ningshisa. Kala mataikhavaiya improvement la sākhavai, kala popular sālāk eina shichinkhavai, ithum laa hili ningsanglāk eina khuisa kajila hāngngaida lei. Here we go, ngasotnaobing. Leishilala atamwui athishurda, goodbye jihaorali achonnali. Pānghai sālala thangkha yaokharāli, ngasotnao akhana chida khuimilu. Shungrada kaphaning china, aremawui arem ngasāhaira. Ningkachot chukkhamaja mangkha, ningli ka kachonali. Pānghai sālala thangkha yaokharāli. Ngasotnao akhana chida khuimilu. Thakngahao achonwui kaphaning. Matheisā achonwui kathu wuklung. Nawui kaphaning vāmihaolu. Achon hi mirin shongza ringphāmeiranu. Leishilala atamwui athishurda. Goodbye jihaorali achonnali. Pānghai sālala thangkha yaokharāli. Yarso akhana chida kakhuimilu. Leishilala atamwui athishurda. Goodbye jihaorali achonnali. Pānghai sālala thangkha yaokharāli. Ngasotnao akhana chida khuimilu. Ei, saikorali leikhayā sokhami zimiksho sāranu, samphangnaosa, khanaowa atamli.